Ileumèe nyang Allah peurintah untuk geutanyoe umat Muhammad mita, pertama tauhid, keudua fiqah, keulhèe tasawuf. Tauhid iman, fiqah Islam, tasawuf ihsan. Lhèe boh ileumèe nyoe Teungku wajéb geutanyoe meurunoe ukuran keu glah peureulèe, glah keudroe, hana reuncana untuk peurunoe gob. Namun manakala ileumèe-ileumèe lhèe boh nyoe han tercukupi, artinya masih ada kekurangan di sana sininya, han trok ukuran peureulèe, tanyoe geuhukumi berdesya. Desya tiep watèe. Seandainya watèe tapeugah meudesya, na bayangan bak ulèe ureueng bahwa desya nyan cuma sigoe. Namun desya nyan tiep watèe. Bisa jadi meunyoe han sempurna tauhid, han sempurna fiqah, han sempurna tasawuf, nyan desya sira taduek, sira taéh, sira tajak, desya setiap waktunya.